мұсакер. Ал құрметті ағайын, біз мен зират етіп кеп тұрмыз. Маған аяммен көрсеткен осы жер осыдан 2 жыл бұрын, былтырда көрсетті. Мына жер, мына жатқан жер Желдата. Мына үлкен төмпеш кәдімгі бұрынғы заман тастар тұр. Бұл осы жер қорым болған. Маған мына жерді көрсеткен әжіке деп көрсеткен. Мына әжіке Желдің 5-ші Желдата әжікенің 5-ші атауы болады. Енді бұл төңіректе тағы көне заман қорымы. Тағы мына жатқан адамның орындары бар екен мына жерде. Көрініп тұр төмпештер, тастар көрініп тұр шығыпты. Ана жерде бұлақ бар. Осы ағайын енді Көкпек ауылды көрсетші мен. Ана жерде кафе, мына жаққа Алматыдан келе жатқанда мына жол. Осы жақтан жолдан кіргенде мынау заправка. Заправка бұрынғы советский заправканың орны. Сол заправкадан тоқтасаңыз, маған көрсеткен сол 50 метр заправкадан бері жүрсең, сол жерді табасың деген. Осы жер енді маған енді құрметті ағайын, сенсеңіздер, сенбесеңіздер де маған жер көрсеткен жер осы. Ары бері өтсеңіздер, осы жерде бет сипап, кішкене дұға қылып өтіңіздер. Бүгінгі зиратқа бір көбірек адам келе ме деймін, жоқ, бірақ бұйырған осы бүгін. 8 адам келіп тұрмыз, сол 8 адам екеуміз, екі майда балаларымыз. Алла тағала ниеттерімізді қабыл қылсын, зиратымызды қабыл қылсын, тілектерімізді қабыл қылсын. Осы Желдатаның ұрпақтары бәрі аман болсын. Осы қазір қосылып, басымыз қосылып, тас қоямыз деп отырмыз. Соның бәрін Алла тағала қабыл қылсын. Нәтижеге жетіп, оң нәтижеге жетіп, бәріміз ынтымақта болайық, араласып тұрайық, сыйласып тұрайық. Осы құрметті ағайын. ياسين القرآن الحاكم إنك لمن المرسلين الله صراطنا مستقيم أنزل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر باكم فهم غافلون لقد حق القول الله رحيم فهم لا يؤمنون إنما تنذر من تاب الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن الموتى نكتب ما قدموا وسرهم كل شيء فاحصيناهم في إمام مبين آمين الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر الحسد إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر الحسد إذا حسد من الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين امين سبحان الله الحمد لله الحمد لله رب العالمين السلام والسلام على المرسلين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد يا رحيم الرحمن الرحيم اللهم تقبل منا صلاتنا وصيامنا وقيامنا وقراءتنا ورقوعنا وسجودنا وتسبيحنا وتحليلنا وتحرمنا құдіреті күшті Аллаға соған Құран аяттарда болған, қатып Құраннан болған сауабын. Әуелгі атамыз қаламызға, пайғамбар Мұхаммед Мұстафа салауына, уәли саламның рухына, сауларға, пайғамбарлар, әулиелерге. Және де бүгінгі осыған есе ерекше себепкер отырған атамыз, бабамыз, Желді бабамызға, әжіке бабамызға, және де Шапыраштың 5
ақшамы. Сол осы жерде жатқан күллі бабаларымның аталған аталмаған артында сөз жоқ бабалардың рухына бағышланып, Алла жатқан жерлерін жайлы қылып, топырағын тарын торқа қылып, имандарын салауат қылсын. Алладан болсын рахым, пайғамбардан шапағат. Құдіреті күшті Алла бұл фәниден біліп, білмей, көрмей, көрмесе күнәләрі болса, Алла Тағала өз ғафур рахметін кешіргейсің. Артын алған ұрпақтарын, мына біздерді шөпшіктерін, Алла Тағала Құдай жебеп, жездеп жүріп жүрді нәсіп еткейсің. Я Алла, осы мәуліт айында келіп, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам туған айында келіп, зиярат жасап жатқан мына бауырларымның, алыстан келіп жатқан бауырларымның қадамын сауаптан жазсын. Дұға тілектерін қабыл етсін. Алла Тағала берейін деп құрбандыққа салайын деген малдарды Алла Тағала әрбір түйіршік қылшық жүніне дейін және де қабыл еткеуді нәсіп еткейсін. Я Алла, жаратушы Алла, осы бабаларымыздың Алла Тағала істеп берген дара жолын мына артынан ұрпақтары біздер ары қарай жалғастыруды нәсіп еткейсің. Осы салып жатқан ұрпақтары асыл шұбыл бабаларымыздың кесендесін салуға ат салысып жатқан азаматтардың, бауырлардың Алла Тағала істері алға басып, берекелерің берсін, еңбектері жансын, ісіміз оңынан болсын. Алла Тағала сол кесенені ашылу сәтінде бәріміз қауышып Құран бағыштауды нәсіп етейік. Я Алланы келіп жатқан бауырларыма Алла Тағала сауаптан жазсын, істері оңынан болсын, берекелі болсын, ырысты болсын, еліміз аман, халқымыз тыныш болсын. Сырттан келетін бәледен сақта, сырттан келетін фитнеден сақта. Я Алла, я Рабби, я Рахман, еліміз көркейіп, өсіп өнсін, өркендесін. Роббана атина фид дунья хасанатан ва фил ахирати хасанатан ва қина азабаннар. Бирахматика ва рахматик. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Салават қылсын. Құдай береке.